Lon agɔl, abuk gɔl, wo bï raan bï wo miɔɔc ë lɔ̈ŋ, abuk cɔɔl, ku buk jɔ lɔ në luɔida yic. Ba mama Lɛŋdït, ba wo miɔɔc ë lɔ̈ŋ, ku buk londa buk gɔl. Lɛŋ. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Alɛɛc Bɛ̈nydït pïïr ë ka thök yïn ëmën. Luɔi piɛth ca looi Bɛ̈nydït, wɔ cï piɔl ayum, wädɛn kɔc piɔ̈u arëët. Na wunduɔ̈n cï wɔ bɛ̈ ba yöön ëmën, yï diëër ke thiak keek, ke kuc keek, kën ke kan tïŋ, acï ke bɛ tïŋ. Yïn Yakoba de rɛm, ku kënë en ka ye wo rin ku cɔɔl, piny cï wo thiäi piny, ku yïn wo bɛ määt tei, buku bï bɛ yök. Yen ɣɛn cï piɔ̈u la yum Bɛ̈nydït, ku wɔ cï piɔ̈u la yum wedhie. Na wunduɔ̈n ca la kony në ɣän wääc, ku ca wɔ kony në ɣän wääc, Bɛ̈nydït pïïr. Yïn ca juëc duɔ̈c ca looi paannhial në ye köölë, buku bï bɛ yök në yen. Yen ee londan, abuku gɔl yï, ku ka buku thöl yïn. Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Ee yen, athiɛɛi Nhialic pïïr. Gebel kën wo kɔn lɔn, kën wo lɔn jamic, ke yen të bï wo jiɛɛm thïn, aba nyuɔɔth tënë në wɛ̈rëkic. Ku yïn ŋɛk, ago röör juëër duɔ̈n tɔ̈u yïn thïn, ago dɛ̈ŋ këduɔ̈n ba bɛ̈n lueel, të cïn ye lueel aŋɛk, abï a doordu. Ba të bï në jam të ben ciɛɛth thïn, ba ëmɛn cïn lɔ̈ŋ cuɔ yen gɔl thok ë lɔ̈ŋ, raan bï bɛ̈n, ë raan bä guiɛɛr yen rëër wo tën raan bï bɛ̈n lueel, ee Gäräŋ Dɛ̈u në bï bɛ̈n baden. Ku na cï Gäräŋ Dɛ̈u cï bɛ̈n, ke raan bï bɛ̈n, ee Gäŋ Ajak, yen abï bɛ̈n ë Gäräŋ Dɛ̈u cök. Na cï Gäŋ Ajak cï bɛ̈n, ke raan bï bɛ̈n, Atem Gurɛɛŋ, yen abï bɛ̈n në yecök. Na cï Atem ku cï bɛ̈n, ke raan bï bɛ̈n, ee bɛ̈ny de youth, youth Palek, yen abï bɛ̈n, Bun Lual. Na cï Bun Lual ku cï bɛ̈n, ke raan bï bɛ̈n, raan bï youth de Kɔŋɔ̈ɔ̈r, maktam de KYA, raan buk yiën en ee Kɔŋɔ̈ɔ̈r Kiir. Kɔŋɔ̈ɔ̈r Kiir, amuk maktam, ee raan de maktam de tei wa, ku kaman ayoku yiën, na cï bɛ̈n të cït tënë, ka yok, ka yïn wu yen ya däŋ maktam de KYA, ku jakë tei wa bï ke represented, ayoku looi wu ya. Ka na cï Kɔŋɔ̈ɔ̈r ku cï bɛ̈n, ke raan bï bɛ̈n, ee raan de diäär në bï bɛ̈n. Fa na cï raan de diäär ku cï bɛ̈n, ke raan bï bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n, wek diäär, abäk jɔ yöök ye ŋa bï bɛ̈n, bï dɛ wɛ̈t bï bɛ̈n lueel, të cï wo introduction, të cï wo yen piŋ alë. Fa akënë wek diäär lɔ ke luɔi ke waya. Raan dɛ bï bɛ̈n ëlë në diäär cök, Acol dït, Acol Maketh në bï bɛ̈n. Na cï yïn ya, ke raan bï bɛ̈n baden, në ke kɔc ke cök, raan bï bɛ̈n ë Mayɔm. Ago kɔc bɛ mɔ̈. Sorry, acan ca guɔ, ca wën pan ke ɛn ke awänydi wën introduction ëdï cï kɔn bɛ̈n, and then acie mushkila ya däŋ. And then na në thökde, alë, ke wook wo bï dɛ raan töŋ de kör nyin bï bɛ̈n, wo bï dɛ raan töŋ de Padɔ̈ɔ̈l, wo bï dɛ raan töŋ de Biöödït, raan paan Ajäŋ, abuk keek looi ya. Na cï ka ku cï ke thök, ke raan bï jɔl yï bɛ̈n ciëën, ee Deŋ Aper, because yïn atɔ̈u në nyin de bäny de kɔc dït ke Palek. Amanë, të bï në jam, të ben ciɛɛth thïn aka, yïn raan kën wek kɔc ke diäär, wek man kën wek röt tek, kɔɔr bäk bï raan rot guiir, tëdɛn tɔ̈u en thïn. Na cï jɔ thök ya, ke raan buk jɔ gäm purtha ciëën, ee raan bï Baibul bï lueel, kɔŋ röt tɔ̈u nɔŋ keek ya däŋ ke märkuɔ. Atë bï në jamda, të ben ciɛɛth thïn aka, thiɛɛi Nhialic pïïr. Fa mɛnë, wo bï lɔ tueŋ ma dɛ raan bï introduction bɛ looi, ee Gäräŋ Dɛ̈u Maketh ëmɔ bɛ̈n. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th wek kɔc ë guëër tën. Gɔl wek shabab ku diɔ̈ɔ̈r, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th. Kë loiku tënë, ee Mayɔm ŋic bɛ̈n wään. bɛ̈n cï en bɛ̈n, ë man Awur, yen ka cï nɔm kiëët. Ënu, cän kɔc ka tɔ̈u looi looi, ye cïn të ye kɔc rɔ̈m piny. Ë kënë yen ka cï en ajuɛɛr de looi, ajuɛɛr en nyuc rëër kɔc yen ye kööl ëtën. Mayɔm acï bɛ̈n ruɔ̈ɔ̈n wään, ku ka ajuɛɛr thiëëk, ku thiëëk ke käŋ mar wei adäŋ të cï thiëëk looi. Ke ka cï, ayï cïn rëër cï kɔc bɛ̈n rëër. Ka ajuɛɛr kënë, acï man Awur acï looi. Ba yï Mayɔm acï dɛŋ run në Australia. Ku ka piɛth arëët bï bɛ mat kënë wook ë ye run. Ka juëc keek të tui aa ka juëc. Ee ka ke lɔ tueŋ aya. Ba Mayɔm ayï lui ka juëc. Ka ke looi ke të tui ka looi keek tënë. Aya yöö ë tɔ̈u thïn, ë cïk ye raan rɛ̈ɛ̈r ke wook ëtënë. Ku akënë, alɛɛc an Mayɔm, ku yïn raan ë piŋ yï caat Mayɔm, Mayɔm Deŋ, alui lë ka juëc. Gɔl ruɔ̈ɔ̈n wään agut ruɔ̈ɔ̈n en tɔ̈u wo thïn, aya lueel ë londuɔ̈ɔ̈në, mɔ̈u thïn. Paandan ë Africa tɔ̈u wo thïn, yïn pïïr, ke ye tïŋ, ke cïk de kë bï nɔ̈k, ku cɔk acï yï nɔ̈k. Yen ka cie wo yen agut mɛn. Wɛ̈ɛ̈r rɛu, man awun Mayɔm, aba leec arëët, na ajuɛɛr en cï looi. Agut bï Mayɔm jɔ bɛ bɛ̈n në ye köönë. Jakï tïŋ ëmɛn ë paan ëmɛn acïk ye moc en cï ŋeen. Ku ka cie lom cäu acän en bï të wën, paande bï juëër, kënë acän le leec. Tök aya, kë ye lëu bï riɔu yï man Awur, në ajuɛɛr en ca looi, ee kë piɛth arëët. Taban kë ye raan riɔu, ee akë piɛth ba yök. Le ke ba cäk në ye ruɔ̈ɔ̈n yic. Ku ke Nhialic yen ka bɛ looi. Ee kakë kedhie, aca keek lɛ̈k wek kɔckë. Ruɔ̈ɔ̈n wään, nyan thiin cɔl Awur athiak ɣɔn ëtënë. Ku abï we lɔ̈ŋ yen. Taban acï bɛ lɔ tuaany, ku acï Nhialic bɛ lɔ juiir. Ee kakë, wek kɔc ë guëër, aa lɛ̈k wek bäk lɔ̈ŋ, paan Mayɔm Deŋ. Bï paan Mayɔm Deŋ bï dɛŋ athiɛɛi. Wɛ̈ɛ̈r ë rou, wɛ̈ɛ̈r ë diäk, Nyakiir Deŋ Akuɔc, abï Nhialic thiɛɛi të tɔ̈u en thïn. Ku ke ke looi Mayɔm ëbɛ̈n. Wään ë thiɛɛk Awur, raan ëbɛ̈n aya yök acï këde yök. Ku yen ke kë ye kɔɔr. Ba dɛŋ kë thiin ë yök. Ku yïn raan cï däk, kuan dït ku cï kënë aŋadï acak aa raan awë looi töny. Ku cï kɔc bɛ̈n ke juëc, ë ka wääu wën ë looi yïn kë tɔ̈i, looi yïn kuïn, yen ke döŋ wën yïn. Du piɔ̈u dhiau. Mayɔm acï tek. Ke yen wek bä ke pär, athiɛɛi yen ka bɛ̈ɛ̈ikë bï, rin ke wën an acɔl Gäräŋ Dɛu Maketh, an kɔc tën. Ayen, shukran, Gäräŋ Dɛu. Ayen, we kɔc kuɔ, jamda bï cath të wën en cän en guiɛɛr thïn. Ka cäk piŋ nɔŋ Gäräŋ Dɛu. Ë man Awur, yen ka lui monyde, wun Awur, yen ka lui welcome baai paande. Ba, ke yen wek kɔc kuɔ, ka cï ke guɛɛl thïn ya dɛ̈ŋ tënë ya. Acïn Nhialic dɛ, acïn Nhialic dɛ tɔ̈ të pei. Ke ya Nhialic, ke ya raan cï bɛ̈n baai. Yen ke ya Nhialic, Nhialic cï mec kenë kɔc. Ba, akënë, buk la tueŋ, ke raan bï bɛ̈n ëmɛn ë gäŋdït, ë gäŋda jak en abï bɛ̈n. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, wek kɔc ë guëër. Kë dït arëët, ë Mayɔm de wään ma buk bɛ yök. Të cï wo dɔc puɔ̈u thïn, amec ku be mɛi. Amec ku be mɛi, wo röt jɔŋ piŋ ë weyiic, agut en bï Nhialic wo bɛ määr, yen ke kë cam piɔ̈u miɛt arëët. Ë na cie jam ka juëc. Ke na cï luɔi looi, ë ka bï Nhialic aa dhiit, cï kë yen ë tääu raan piɔ̈u. Alɔ kiir de Deŋ da Kuɔ̈c, akeny, ke ya lip baai, ku ya la cïn lip baai, aca jɔl dɔc piŋ. tɔ̈u ke tiiŋde. Na cï guɔ tɛɛm ye lom ëtɛ̈ɛ̈n, ke ca diɛɛr adöör, aluel aka cï bɛ̈i, abï la jai jai, aka ye wo la jai jai ɣɔn ala ɣɔl wok lɔ paal ë cɔŋ ëtɛ̈ɛ̈n. Paan Adöör Agut Magär, paan ë cɔl Bamor dïït de Parel. Wäthii ke wo le weŋ tök, weŋ tök ŋa cï wo bɛ la dhuëëŋ adïn arëët. Wo ke cï lɔ wo juëc. Na raan wo dhuëëŋ, ku raan wo ke le weŋ tök. Kënë, na de ka dhil Nhialic, cï kë cï mɛn ë wään määr lueel. Wek diäär, ba ber yic thëëk ku miäk. Tiŋ ë kɔc dhiëëth, ë mac took ë mɛ̈c juëc rëër ë kɔc kek tënë, ee tiŋ ë paan de door, cï man door adiɔ̈r a, da door, Mayɔm de Deŋ, monyde. Ë duɔ̈ɔ̈rë, ku yak lööm, ke raan la cï manyde liu. Ku tik ke many niiu ë yen, diɔ̈ɔ̈r aake tïŋ ke ye lɔ roc roc, ke many niiu ë yen. Acïn many en Nhialic këm ë nieu, ee lïï tik piɔ̈u. Na ye tiŋ piɔ̈u mathɔl, ke manyde ka cie liu, ke ɣeer agut, agut en kade ke kuɛɛr rɛ̈ɛ̈r wok ke piny tënë. An cï jam ë ɣet mec. Nɔ̈ŋ diäär bï tɔ̈u, adï ke ya lɛ̈ŋ aya. Ke ca dhuɔ̈k Nhialic, të kueer bï thïn, aca cäŋ kɔc mɔ̈ɔ̈th, ku ka ca mɔ̈ɔ̈th aya, rin ke Bɛ̈nydït. Yen ë wël dhiënda, jam ya cie dït. Ee yen yïn cuk leec gäŋdït, wo bï ŋot wo la tueŋ, wo bï raan paan kun kuec abuk ca bɔ̈. Kërtho Bɛ̈nydït a, Raŋ Macar yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Yïn ca dääk cök wään ë Juba, ke yïn ca bɛ̈n deer ë Madiŋ tɛ̈n. Kërtho Bɛ̈nydït a. Kënë röt, wek kɔc ke dhiënda, guëër tɛ̈n wek kɔc ke wut, wek kuanda ëbɛ̈n, raan cɔl Raŋ Macar, ka juëc cï keek looi, ee rin yak looi, na cïn rin bä ŋic, rin aŋic keek. Ee cɔl Mayɔm de Maketh, man ee ca ke rin ca keek looi na Raŋ Macar. Anhiɛɛr keek aya. Ai, Mayɔm de Maketh, ku paanda diɔ̈r Adöör acä tïŋ ka gony. Ee paan cïn kë ye lueel ka në ke neu thïn, ke ba jɔ dɔc duɔ̈ɔ̈r tïŋ ë dɔc këda. Ee paan piɛth arëët. Mayɔm de Maketh, luɔidu gɔn yïn en, ya të wei cï mɛnh thukul, ku dhuɔ̈k paan Jiëëŋ, ku na Ethiopia, wo kï wo kɔc Mayɔm de Maketh. Raan töŋ. Raan töŋ kɔc Mayɔm de Maketh. Cï ke nyuɔ̈th yen lɔ adï. Be bɛ̈n cath arëu na thiëëk paan Jiëëŋ në thiëëk nemni, diɔ̈ɔ̈r athiɛk nemni. Yen luɔidu yen aka, ku yïn cï rɔt jɔt yïn Amerika, ku na bɛ̈n wäär, yïn Mayɔm luɔidu ke cath. Agut yen tariŋduɔ̈n ye nöm nɔn adïk yen, yen akuɔ̈c, ee kë kën yïn bɛ̈n awään paan de Jiëëŋ. Wään lueel yen, wo kën awuɔɔc kɔc ke bï na wään. Kë kën yïn bɛ̈n apaan Jiëëŋ akuɔ̈c, rin ke kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈th de den anɔ̈ɔ̈c thïn. Yïn ë Mayɔm, cath ɛn luɔidu yic. Ku yïn bï dhuk, yïn dï kïn cä pën. Ku kë bï röör nööm paanduɔ̈n ë ya tïŋ, cie wec kënë. Ku ɣöt ke atɔ̈ thïn, na na them miäk, ke amat ë ŋɛk aŋic ke bä nööc thïn. Jɔn luɔidu acï bɛ luɔi adiɔ̈ɔ̈r. Luɔidu, na në wänë, ku aŋic ë bä nööc. Paan ë Jiëëŋ ë adäŋ, anööc ɣön thiin acom thïn, bï ya ŋic, ɣön kuɔn bï nu kï thïn ka Afrika ye. Ku yïn nɔ. Kë wën cï röör nuëën ë gut. Yïn Mayɔm yïn ŋiɛc, mɛn käi, ku aŋic adiɛr käi, wën na gup, cï ŋic tɔ̈u week. Ë mɛnh na kër cie bɛ̈në, rin ka ca piŋ wën tëde wën wänë. Ku bɛ piŋ rin kɔ̈k, acï bɛ dhit anuɛn abä nɛŋ dhïc. Ee paandun kënë abï dhiɔp jɔ mär ke ke tɔ̈u week. Yen, aya tïŋ abï kɔ̈ɔ̈c, rin ke paanda jaŋda niau, ka ye paan wänë na kuëi, ke ka ye thany nɔm, ku thany ke wëni. Mabruk. Ku wën aca ke wan athiɛɛny ca wan, ca thany wenïm aya. Ee yen, na kɔɔr raan paan kɛɛc. Kɔɔr raan paan kɛɛc. Lui representative tɔ̈u tik, ba. An raan paan Kɛɛc, na liu moc kɛn moc aya, Lɛŋ Bol Deŋdït. Ee yen, Mayɔm Deŋ, yïn ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Në ke ka ye wël ka wën lueel Gäräŋ ke. Yïn tɔ̈ ya, agut kɔc kɔ̈k aye ke looi ya, pïïrduɔ̈ piɛth ënɔɔnë wën. Yïn ë lɔ ku lɔ bɛ̈n. So, ë lɛc ŋa buk ya dhuɔ̈k yïn, ku kueerduɔ̈ bï ya lääu. Nyankiir Deŋ Akuɔ̈c, ë nyan wään mäth, an, ë wɛ̈i yï Nyankiir. Ku yɛn ë tiŋ në wën kënë Mayɔm, acuk rem. Ku an, ë nyan ë mel en adiɔ̈, paan Alëu, aye kakï kedhie, në kuat ë ciɛɛthde. So, Elijah, Nhialic kenë yïn, acïn kë dït buk ya lueel. So, ke wo diäär ke Palɛk, yïn mäthku, ku yïn lecku. Agut yïn man Awuria, yïn mäthku, ë të tɔ̈u yïn thïn. Aye wo yï muɔ̈ɔ̈th, bäk ke kɔc tɔ̈ tënë bäk ke muɔ̈ɔ̈th. Ku ayeku ŋɔ̈ɔ̈th aya ke wo diäär ke Palɛk wo bï uniform, abuku cieŋ në ye run. Ke ba looi yïn man Awur cän yï looi kajuëc. Na ca wuur cam tëtïï, ka yeku ŋɔ̈ɔ̈th wo diäär ke Palɛk, ë këda wään bï thiëëu wo, ɣaac ë uniform, ku mäth ke kɔc tɔ̈ tëtïï. Kënë yen ke lɛɛcda, ayeku ŋɔ̈ɔ̈th yïn, man Awur, Nyakiir Deŋ Akuɔ̈c, yïn jën wään, ɣɔn tɔ̈u wo Kakuma, yïn ka ye muthul wook. So, ayeku ŋic agut man tɔ̈u yïn tëtïï, yïn ë muthul wook. Acïn kë buk ya lueel, cï mïth ke Mayɔm lɛɛc wään, ee lɛɛcdu ayadäŋ. Mayɔm ayï bɛ lɔ bɛ̈n. Yeŋö kë yen ye lueel athiëëk tëde kuat? Yïn cï thiëëk, Mayɔm thiëëk anyiɛɛŋ, weŋ ayeku kɔɔr. Wo nyïïk anyaŋ, wo nhiaar buku dɛŋ kɔ̈nda. So kɔ̈nda acï Nyakiir Deŋ Akuɔ̈c acï looi. Yeŋa acïn mïth ke monyde lɛɛr, ëmɛn ë riäŋ dïït jɔl ye bɛ̈n. Ajɔ jur lɔ, ku ka cï paan Mayɔm Deŋ näk. Yeŋ ke të yeku ɣoi ëtën. So yïn man Awur, aca looi, mɛnhkɛ̈i. Ɛn, an cï Palɛk dhïndï, aca muɔ̈ɔ̈th, ku kony en. Yen ke këdïïtdan, ku jɔ cuet kënë weŋ cuɛɛcdan paan Mayɔm Deŋ, abï tɔ̈ në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Cuk leec man Macol. Kë wo ŋoot ku bï la tueŋ, wo bï raan paan Deŋ Raper abï bɛ̈n, Atim Gurɛɛŋ abï bɛ̈n. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Raan ba kɔn muɔ̈ɔ̈th, ke man Awurdït. Bï Nhialic ë run, rin ke Bɛ̈nydït. Kërë rou, man Awun thii. Dhiëndan ë cɔl Palɛk. Kek diäär kek aa bɛ̈ɛ̈i run. Kek diäär kek aa bɛ̈ɛ̈i run. Mɛn ë nhiäk thaadë, ke paanda ruaan, ka bï bɛ lueel, ku lueel paanda diɔ̈ɔ̈r. Ku man ë lueel paanda diɔ̈ɔ̈r, ke ya tïŋ nhiaar moc. Anhiaar monydu, ba ya thekbal, thekbal ba ya luɔ̈i yen. Tïŋ alanhde cï cuɔl wala kën cuɔl. Tïŋ ke ya tïŋ awën ë yïn. Tïŋ aye cɔl baai. Man jam an tën, an kuc tïŋ ë cɔl Kuany de Malual. Ya raan paan Kuany. Gut cï maar acol aya. Col paande. Ë cɔl paanda acol. Aye tik bï, tik ŋë ya muk thuk. Kënë ke wɛ̈ɛ̈r Adiɔ̈ɔ̈r. Yïn Adiɔ̈ɔ̈r, të duɔ̈ɔ̈n, ca thabetu. Ca thabetu caŋ awën. Ee raan bɛ̈n, tek raan tɛ̈n. Salamat kë tɔ̈, ahlan wa sahlan. Acie ya kë bï lɔ thou en kë tueŋ. Ee ku duaar. Raan thiëëc, ye thiëëc duɔ̈ɔ̈n yïn kɔc thiëëc, yïn man wɛ̈ɛ̈r thiic, yïn ala ŋuɔ̈m dhiën, dhiën yïn nyuc ëtën. Paan Maketh baden abï ya këdu, thaadë, cï Nhialic cɔl run, ku yïn ŋoot ke yï lɔ tueŋ. Wën awën ke Gäräŋ, an, akuc Gäräŋ lɔ le jam. Ŋe jam. Ŋe jam akan ke. Athiɛɛi cï raan lɔŋ en. Ee kë raan cï wɛ̈tde lueel, ke ya thiɛɛi. Akën atɔ̈u ya yïn Adiɔ̈ɔ̈r Adöör, yïn ca leec rin ke Bɛ̈nydït. Yïn Mayɔm, Maketh Dɛ̈u acïn të cï ye, ka cath cï Mayɔm Deŋ Maketh. baai. Yïn dɛ cï lɔ. Mɛn ye thaar yïn ke Maker. Ë ya lë luel ku luɛl ayïn ke Maker. Ke juëc cak looi ke run yiic, ee wok akën yök. Acak looi. Kërë raan wä lueel en ku lueel aduŋ abuk gɔl ë wo nhïïm. Go raan lueel ku lueel nyuaar thïn ku ka cï këdäŋ thön ë yenhom. Mɛn yïn cï lɔŋdu acä nyuaar thïn. Bɛ liec thiëëk, Maker däŋ tɔ̈ yï kɔ̈u. Maker däŋ tɔ̈ yï kɔ̈u, bï yïn bɛ liec thïn. Alɔŋ töŋ cä awath, ku wath tök tën. Ke ka cï gök. Nɔŋ ruɔ̈ɔ̈n bïn kɔc ke rɛu löŋ. Nɔŋ ruɔ̈ɔ̈n däŋ bïn lɛŋ jäk. Dek pïïr ke kɔc bïn paan Maker dɛ̈u bï. Ayï lɔ. Wa miɔc kɔc yïn nu kë bï cam ba tɛ̈k Palɛŋ, Palɛŋ rɛ̈ɛ̈r thïn. Ke ka thön ku cï man ë thɔ̈k abuk thön. Acïn kë bï döŋ baai tën. Ke tän week. Ë käŋ ke rɛu. Mɛn yïn rɛ̈ɛ̈r ke yï kɔpte. Raandan jia yu. Rɛ̈ŋ wa bï wo kakë tïŋ apiny. Wo yen Mayɔm. Ë kɔpten ku ka kueth akuma ke. Kuma kï, ŋa cam ke? Acie raan jin thɛɛr, bï lueel aka jin thɛɛr, a jin wään thiɔ̈k, ka muk me taar. Ɣɔn bï wo thïn, amuk me taar. Ka jin ke nïïm. Wo kakë cath wo cök min niëëu kuc agut. Ke dubuukë, liukë, cïkë tɔ̈. Atɔ̈ ku ka cam ke. Kënë ku lɔŋ purtha nhiäk, abï Nhialic ŋɔ̈ɔ̈r, ku ka kɔɔr bä ke thiëëc cök. Kɔc diɔ̈ɔ̈k ke bɛ ya këdäŋ, bï lɛ̈ŋ raan töŋ bï luɔ̈i wakalu tëtï, ku bï ke ya dɔm, ku gɛ̈m kek adiɔ̈ɔ̈k. Cie ke wëu ke bï ya bɛ̈n kööl yom. Kënë ke wɛ̈tdiɛ̈n lɛ̈k yïn ke yï Mayɔm. Të ye kɔc dɔ yöu thïn, arilic. Ka cï Nhialic raan bɛ ca bɔ̈ cï man. Ë 206 ŋa pɔ̈u wo, wo kën kɔn yöu. Ku ka pɔ̈u jiëc. Ya jɔ lɔ döŋ ma pɔ̈u kɔ̈k, bɔ̈ ku jɔ tïŋ tɛ̈n. Yen ë jän jiënë. Ai bɛ̈n bɛ liep bɛ̈n, gut ba ɣet ëtë. Ku liep bɛ̈n ke ya tɔ̈ baai. Yïn piɛŋ ke ya tɔ̈ Bakarawin, Kothi. Ba acïn të cï wo yök. Gut yï thiëŋ nyan thiin cï awur aluel ke ya liu. Ba ke kakë kedhie, ee ka ku yïn Mayɔm. Ku kë tiam yïn, kë tiam yïn. Ë kën yök, cï tɔ̈. Ë lɛ malaria ëtök, ŋe yï tiam. Ku kë gɛ̈ɛ̈k ye kë bï lueel, wala ye kë bï tïŋ yic, ke ŋa ŋic. Kakë ka ya ke kɔɔr yïn, cän bäk looi, rin ke Bɛ̈nydït. Kɔc tɔ̈ America,